Glava 7. Kad liječim Izraela, tada se pokazuje bezakonje Efraimovo i zloča Samarijska, jer čine laž i lupež ulazi i na polju udara četa. I ne govore u srcu svom da ja pamtim svako bezakonje njihovo. Sada stoje oko njih njihova djela, predamnom su. Nevaljalstvom svojim vesele cara i lažima svojim knezove. Svi čine preljubu. Kao peć su koju užari hljebar, koji prestane stražiti kad zamjesi tijesto pa dokle uskisne. Na dan cara našega razbolješe se knezovi od mijeha vina i on pruži ruku svoju posmjevačima. Jer na zasjede svoje upravljaju srce svoje koje je kao peć. Hljebar njihov spava cijelu noć, ujutro gori kao plamen ognjeni. Svi su kao peć ugrijani i proždiru svoje sudije. Svi carevi njihovi padaju, nijedan između njih ne viče k meni. Efraim se pomiješao s narodima, Efraim je pogača neprevrnuta. Inostranci jedu mu silu, a on ne zna. Sjede kose popadaju ga, a on ne zna. I ponositost Izraelova svjedoči mu u oči, ali se ne vraćaju ka Gospodu Bogu svojemu, niti ga traže uza sve to. I Efraim je kao golub, lud, bezuman. Zovu Egipat, idu u Asirsku. Kad otidu, razapeću na njih mrežu svoju, kao ptice nebeske svučiću ih, karaču ih kako je kazivano u zboru njihovu. Teško njima jer zađoše od mene, pogibao će im biti jer me iznevjeriše. Ja ih iskupih, a oni govoriše na me laž. Niti me prizivaše iz srca svojega, nego ridaše na odrima svojim. Žita i vinaradi skupljajući se, odstupaju od mene. Kad ih karah, ukrijepih im mišice, ali oni misliše zlo na me. Vraćaju se, ali ne k višnjemu, postaše kao luk lažljiv. Knezovi će njihovi popadati od mača, s objesti jezika svojega. To će im biti podsmijeh u zemlji egipatskoj.